Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 1, Session 3, Part 1. Kain a khun thil phachom thimpi na cho in na koi. Na thil cho na koi ho hi khatcha amang ding na phal um lou. Akhuti le lai a hi thil khat i mu hi. Melma pau hi mi gucha hi. Gucha ka mu nom e, gucha ka ngailu e, ti hi leiset chunga um lou e. Pakai Jesu jel le vei a kikhai teni khu gucha le michom akiti ne. Amani title. Vannoi mi hena amani khu gucha le michom a kithang ahi, jel le vei a kikhai teni. Means the life imprisonment. Hinkhoa songkul a kichai ta dinga um teni hi Jesu Christa toh kikhai khom. Jail a lut hon asei in. Jail a lut lah a hi, mi na kicha ni, mi that ho hi. Votot gu kiti ho. Loi gu, bong gu kiti ho vang chu, jail a jong man thei a kibol lou hi. Ei le kilut kha ha, lut kha na sei. Mi na kichat lou da. Lamka langa jong hi. Asei uva le. In maiya tovar kikhai chu nilhah um talou hi. Vahen bel kisan jong keng a nei na vah mang e tu chu la Lamka langa. Adeh deh a lou la lai drug ne ho hi. A last step u chu gucha te. Min sin um ta. Satan hi a gucha dan dan chu. Michael Jackson hi vannoi leiset a la sa kit a. A o hi kidang ahi. Sang tah kei nang lol hi la pohkeh di chu Michael Jackson a chu lol pohkeh. Vanlalsailova love song a sah lai a chu video clip khat kana mun. Nungah ho chu kap sim chu la sahna nungah ho crazy ji. Kon kana sang kholam boi. Elvis Presley chun la sa chu nungah khat hung sang khola boi a jing chu. O hi koi a ham. O ngai hi koi a ham. Lim le mel hoi chu koi a ham. Aneipa chu Satan hilou hi. Agupa Satan, aneipa Pathen ahi. Hallelujah. Nelal hi sopipa hui. Love song ana sa hi. Jeff Akai in love song asa hi. Vangset um tah in la sa kon khat chu backslide na nungchon jong aum nai. Ahivang ana het ding khat hi. Mihem khat na um jouse hi aneipa Pathen ahi. Isaiah 43 verse 22 ve na le, "Form for myself." Pathen in mihem asem hi ama din mong mong a sem ahi. Colossians chapter 1, 16 i vet na le, "Created by him and for him." Aman asem a, ama a ding ati. Hallelujah. Na damtheina jong na ngai lou. Na talent jong na ngai lou. Na thil hettheina, na thinking. Ka loi ho khat hita sei. Brother Solar, nang vang intellectual kahi poi nati vangin. Phatah keicha a mi na suhngol theina. Lhuhna nei hi, Pathen ka thangvah e ati chu. Hindu khat ka suhngol chu, Pathen um poi ati. Tahsanna ka nei poi, I don't have any belief. Ipi a ka jo am, that's your belief. Imacha um poi tia tahsan jeh a chu, khuti kha chu. Tahsanna neilou mong mong a piang chu leiset chunga umlou chu Pathen thangvah in. Some of them, by hook by crook a chu ipi ham khat chu kitahsan ti ti. His Gucha ahi. Mihem khat chun gucha na nei a, gucha na bol a ahile, avaicha mong mong ahitai tina ahi chu. Min Satan hi agel thupi uva ken gel thupi le ka chu. Ipi nam ta a title chu gucha. Koi mi ho gucha va le le doh na. Mi underwear pu kikhai ho in vet lal ke chu kichai mong mong. Pathen ka thangvah na hi, ka hausat ka kihet chu. Van jong kei a, leiset jong kei a. Ka mit a ka mu jouse hi aboncha Pathen a chu. A Pathen chun Solar chu chapa sim kal se chu kei a hi. Ka vet lal ngai lou. I so jeh a chu crazy ka hi ngai lou. Ka ngolpi ngai lou. Mihem khat chu ahao kal se chu koimacha angaicha talou chu. Mihem chu ahao kal se chu gucha stop. Satan ibol a ibol a gucha ham. Ahi chu he has enough, he has nothing, imacha neilou. Van jong aneilou. Diabol mun pehu ni chu Ephesi bung 4 chang 37. Diabol mun pehu, avaicha dan chu chomcha khat atouna ding jong aneilou ahi. The poorest of the poorest is keiho pao a. Chomkhat Kuki ho pao kichu chu la na, Thadou pao Kuki pao. Kipa na ken sap pao ka tho pan ta. I pao jong e, Senapati galkai le kimang chi thei ta. Senapati ba ya la ka juna sui ka ti le, pu me ho, su su ma, sa ma, ma ma, ma, ti. manchah thei lou chu. Senapati jong galkai jou lou pao khat chu na. I ngol dan u hi o. Satan hi avaichat dan ta. Chule ahat mong dan Satan tabang a mi mol leiset chunga kahet lou chu. Nang pang lou a imacha bol thei lou chu. Pathen vang chu nang pang lou a thil jouse nabolsah ta chu. Nasa ting se napa uvin nahon phatah tah tax napeh man uva chi ham ham hi chu. Nahon najao lou niu le flop sa hi. Biang te na kham kham a natosot jeh uva hi machal jing hi bou chu. Ato nasut sut niu le kichai ding ta chu. Leiset chunga Satan tabang a vaicha kahet lou. Hiche a hi men ama ahao jo, ahao cha cha, political lekha them cha cha, abol thei cha cha hi. Aman abol theina, a power ho agu a, sum power agu a, leiset a intellectual power agu a, mihem hi amanchah jeh a, progress hi bou a, mihem chu akhahdoh ni chu Satan kiti chu imacha hitalou. Is nobody. Abol thei mong mong le khatvei beh, mu thei chan hung ta hih doh. Hung e, i kitham le. Lengmei ho lah thilha soh khat um a chu. Hiche thilha soh pa hi, tua jong hi aphahsam hi gul lim um nalai chu. Kum ijat ham khat thilha ho lah na toh. Ibola thilha ho kiloikhomna chu ahin dalha ham tia interview abol u le ta sei chu. Nikhat hi pastor pa lamkaina thinglhang lou kon hong kilena hin ambush kabol uvin. Chua hin pastor pa hi aum masapen e ati chu. Ka lamkai pa ko commandant pa hin pastor pa mu phat na kicha behseh. Thingphung a kon kum jong kum man poi chu alen lha thoi ati chu kicha behseh. Chua hin kalungthim a kagel pen e ti. Iti dan a Satan hi abol thei pen tah tah, Satan kahou a, asoh uva kapan a, hichan gei a pan kala, iti dan a hiche pastor, kakhomi pa, imacha kagel lou pa, kakicha ham ti hi. Hiche phat na hi, anina second reason ibola dalha ham. A upa chapa hi atha jeh uva, lungna behseh a hung kinungle. Ana na hung jamdoh. Tamenglong le Imphal kikah hi minute 5 seh seh ijot pi uve ti. Thing le vu mai kalen u ahi ti. Paul in asei toh kitoh chu la, vanlai jola, thunei tah, vaipo toh kidou ihiuve, thisan le tahsa phe toh kibon ihipouve, vanlai jola, thuneipa toh kidou ahi ti chu dihtah chu la. Vanlai jola leng ahi ti. Amahon gam aneilou, mun aneilou chu Pathen apeh chu. Pukhri jong apeh lou chu, thingphung mongphung alet nai le hon imo kichat thu a mongphung jong thilha te chenna dia Pathen apeh lou. Pathen mun peh hi eiho iu chu. Diabol mun ipeh u chu. Nalungthim napeh, nathaneina napeh, nahatna napeh, natalent napeh, nasum napai napeh. Tangmi ho ho angol dan dan chu. Thil pha bol le lakh 1 jong asen ngap chat lou chu na. Mi ho ho angol dan dan. Lhagao khat manna dinga hi lakh 1 le asen ngap chat lou. Missionary secretary kahina sot ta. Missionary conference a donation kache ahile lakh 1 pe ngap chat lou. Naga te lah chu lakh 1 le 60,000 mi khat seh seh na podoh Burma gam a Kuki chate dinga camp kabol. Apodoh chu Naga. Eiho lai tabang lunglen sung lou lai. Mihao tabang a meidoi kahe. Tu chunga Noah khoa pa hi mihao la angol loi hi ve ta. Kikhol khol la hao kit lou hi da de. Maithei chu kaginmo. Ute lang hao kim ho hi. Pathen helou chu la lona ji be chu Pathen het val le bol le kichai chu la ti ho. Ti lou lou pu Chungthang in Pakai Jesu man niu khun ter si hon tu khula Golgotha lhung ponte chu. Pi kai tho tho ngam hiche lai ai bol ro ta lou va ti ham ati. Na het diu chu nui hi to. Nang jao lou a hi Satan hi a mission fail sai. Without you, his mission is already failed. Ta hi thil hon. Koubru le Thingbung ho kihouvin Solal iti tha diu ham tin, a commandant ten alhu asai diu. Ka he ei lo diu. Haona kipe le la, haona dei pon. Kiletsah ati le la, alensa kahe ti kit in. I lo diu tam, kalung adong mong mong e ati. Satan in Solal apeh ding agenda um thei lou chu. Aman alah ding bou nei intin na. Ken ama kapeh ding bou a, Satan in Solal apeh ding anei lou chu. Amen, Pathen thangvah in. Ibola hiche chu ti kahe nam. The Bible tells me, Bible in eihil chu. Leiset chunga koi ahaona le gucha pang doh. Hacha po kigu kiti uva chu kichai ding chu. Ichate ni nunga hepa hepa ten acha gun lamkai kipang le. Koi, namu sang ding chu. Na belgu min he hen lang. Lou chang khat sona ding, ju khol khat haidopna ding a chu, mi thil khat toh ka ham khat, underwear na khat na go a, mi na na lu na, gucha na kimat doh khat, leiset chunga jumna la asang pen, gucha kiman doh ahi chu. Hia chu tuna mo hi, gucha nei pon, gucha pan, nang a thil ahoi jouse, agu a, na min se hi ve ta. Gucha ka lungset ne ti jouse na khut dang vo. Ka in a thil gu pa en na dingin ka kou ve. Kou chu na kou thei a hung hi ve tama. Kei vang ka neo lai ka guchat hi, ka guchat nom chu. Ka pu pa chi behseh a kol chu a it jeh a ka gu. Ka thum le, khatvei chang. A chep phat he ti lou. A let ding le, na chepsah nange ti. A let kit na le, a pah ding le ti. A pah kit na le, a tui a um tapoi ti. Ka lunghang a ka kipat hi chu. Ahivang ka guchat a phat lou dan dan chu. Kol chu thu a kisei popo le, ka sunga neh cheng lou. Ahi chu ka gu ji chu. Na het ding ka chu. Gucha kiti hi, a dam sunga a lunglen lou. A gu te le mola, Satan hi na kichat ham. Satan hi, phat jouse a kicha pa chu. Punishment, Pathen jepna, nikho hung lhun ding anga a, kithing thing ahi chu kichai chu. Ipi a kicha ham. Pathen in nanga thilpha tamtah a kou hi, a gu chu ma. A gu a man ahi chu, a gu a neh chu. Kivahna na nei. Ka nung hin jui vo. Lungchim tabang seu te. Pathen melmapa. Seimat deh doh tau. Hoitah seilou dis. Pathen melmapa. Kingai in. Kei bei a. Nang jong sen in. Ipi na bol thei am. Kei ka pan jeh a. Ana, ana a. Na gamsung na kisem doh ahi. Ana kinem in. Tuchung. Oi Pu Solal in. Ei hetsah tauve. Kinep dam ahi. Ka supply a tene. Ka tot lou chu. Nang na jao da ni ni chu, ju jo ho jong kinungle di chu. Lou ne ho jong kinungle di chu. Lou ju jong kinungle. Neo lam le na Chungthang lamkai na camp kan bol a ban ban a khai a kham teu ka kou va. Neo lam le na nasatah camping kan bol a jo jo na number 4 ju ho jouse neo lam le na kinungle u chu ahi chu ju lha ta. Numei jong khu kiju hen lang jong le cho dai le ipi ju ta do. Numei khen oi pu ke jang khai chet pi ke hi. Ko ba jong ai thi he ti le, ai thi he kiti le ipi kiju lha di. Le di ta. A chom jeh a, a ju um chu. Ibola ju ham, a chom jeh a ju chu. A chom lou teng le ko da ju da. Ju ju ho ta ta he. Du da ta ma. A kidu lou le ko na ju da. Ka hin kho nop dan. Kam na thei jousen. Solal a jut ta lou chu. A pha lou jousen Solal a jut ta lou chu. Ipi ha, hep lha thei lou. Solal koma hun jo uva le vannoi in imacha kichoh thei lou chu, imacha jo lha lou chu. Ipi ham ti le. Ka sunga Lalpa Jesu Christa a chen phat na chu. Vannoi a Lucifer chun ei jo bol thei lou. A hung ai le, a vah pen pumpa ve dai le. Mu jong a mu ngam lou, na jong ei nei ngam lou. Ahi chu Pakai chu nichang le lum hi chu David in asei. Pakai chu nichang le lum hi. Koi ham nisa jang kei a pung khat veng ham. Nisa hi pung khat na vet nai le, nisa dai lou ding, na mit hi. Kichai di chu bai. Na tahsan lou, yu, nilhah lang, ni hung so teng le, pung khat ve tan na mit. Mit beh ngai ta lou. Na thi toh ka na mit vom di. Sunglass na beh dam, moon glass na beh dam khat vang chu na bol thei thei di ta. Satan sanga mihem hao jo ahi chu. Chule gucha hi mi houhoina lutna, mi vaichona lutna. Bol chule na bol kha tei diu ve. A houhoina lutna gucha ho hi mi vaicha tena lutna. Ahile mi houvin koi target, koima target lou. Mi houvin kichat pen chu mi ni target inte ta suna jana tao kit ahi chu. Hallelujah. Ya hi, Satan kiti hi, gucha hi, kicha jing ahi, ani na imacha nei poi, nang lou a, mihem pang lou a, imacha bol thei lou ahi ti tuna, ken kasei poi, Bible in asei, Pathen in asei. Amen. The poorest of the poorest. Eiho panpina ngaichat chan. Eiho lai chi tawan. Pakai. Mihem hina le pa. Ju jong hi sona para hai di kati ai thai pa. Avel vel in ka don in he pa. Jongsen taona kiti chu khu. Chu khu jongsen taona kiti. Satan jong lungdong ahi chu. Ein ama bei a imacha kibol thei lou, ama kei ti kichat. Ahivang nahet ding khat hi, gucha ho hi ibola success ham tile, gucha jouse hi phatecha a study abol chu. Ngol the thua, baro sun kim ta khu gucha ho hung lou chu. Gucha kiti jona jon chi chu ipi ham tile, mi jouse a imut ding le hung ahi chu. Ahile gucha hung teng le, inei ho hetsah vang. Hello? Hello? Tuna hi, nao insung bol ding katiu chu la. Iti nagel ve? Tilou. Aneipa toh gucha angaina kihou khalou, kihou toh ngailou. Chule inneite hin, gucha kiti, acha login jong aja lou, chuteng le, gucha o jong aja lou chu ama hi, silent, ama thipchet a natong ahi. Hijeh a Satan kiti hi, silent. Nachunga natoh jouse naseipeh hi ve. Thipchet ahi. Ei jong kol chu igu lai a chu. Kalam jot dan ve tau vang, kakol chu gu lai kan tho di chu. Naja uva magin. Kol chu la khu ilut ding le. Kiphet kah amasa. Akilin jongle hui amut tabang a khu ol ol a kibol a chu. Inneite namu jongle, hui nunga i khu atina dia khu ol ol a kibol. Diplomacy athuh dan chu. Inneiten ijemtia kol chu akiling e ti jongle, hui namut ling tabang ho kibol a. Mihaote sangin gucha ho akigotna sang e tina. Ahi chu guhdoh teitei kigot jeh. Chule inneipa toh guchapa kihou toh ngailou. Tuna ju nadon, ganja nane, ipi nane, nakingolsah jouse vele chun. Tuni chan gei hi Satan toh kihou a khatcha nabol lou. Ahivang Pathen vang hi gucha ahilou a ken kaseipeh hi la na. Hangphong a kaseipeh. Oging a kaseipeh chu, namai a kadin a kaseipeh chu. Sopi hiti ding hita kaseipeh chu. Satan naseipeh ve ta, ei chu ama chu gucha hi chu. Chang vang hi mi nasa hi chu. Mi anui nui ho hi, mi louchal tahtah jao. Nui hiu koima sei jong la lou. Kon khat chu ve na le thilha toh kile uvin te tah kitah jong. Lam vai. Achang le tang o. Mi melhoi tah, mi kisuh tah chu. Tahtah nahoi thei u. Ginchat lou hi la. Producer ho hi hoi thei hinte. Hoi a nahoi thei u. Moltu langa kasopi khat jong, Lamka ho lah a chia, oi Pu Solal ne duang ti. Akho uva kakiman jing jeh a. Ahi chu kei min a, ache lou ahile, imacha mu lou di chu. Solal ne jong ti le. Ka upa chu le ti, acha khat ane u. Solal min a acha khat athapi u chu. Ahivang hichepa chu koi ahi kahet lou lai. Kei insung ho chih dan chu. Neh muna dinga jong Solal aman thei u chu. Kho kasah lou chu. Ka min a min neh akimu a. Ka min a min lutna thei lou khat a alut jong chu Pathen kathangvah e kati. Ahivanga mingol, mijong, miphalou khat in lang, Solal ka u ahi ti la tha diu chu. America ten Saddam Hussein ahol lai tauva chu, kaham Saddam Hussein chu ka upa ahi ti. Hia chu nahet diu hi Satan tabanga vaicha aumpoi ti hi. Tuna phongtah kaseipeh nau chu. Ajeh chu Paul dehdeh vang Diabol chu mun not hih uve nati chu. Aneo dan dan chu. Milen ahung le mun kihot chu la na. Tu jong commando ho alen khat hung an lang lang. Gari tou bana hoi. Phamo, ti kipham jing di chu. Sa, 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 asida phamo kiti di chu. Atui gu khat um le, acha gu khat, khatvei a va tot gu pa chung le ko a to, chela to sa di. Khatvei a va tot gu pa cha he, chapa man u, bol u, khen u, teli u, hu ha, ta khet di. Adeh da phai a vang meilhon cycle gu chu amat doh le vang kati hospital lhung phatah hai thei jong um hi cycle gu kiman doh hoi. Ajeh chu mi jouse cycle mansa tam ahilou. Cycle mong sesen a op pha uva le a che jing hai chu. Gucha kiti chu leiset chunga standard anem dan chu ajijam lou. Ken nom ho kasa tulai Christian tamtah in kahe, by mistake ha, ahilou le hetchetna vah ha, hetna lhasam ha, even pastor, even the so-called reverend tamtah in, Satan hi thilbol thei tah ahi tia sei sei pa hi kangai nom lou chu. Tuna kei sei toh kitoh am ha? Ken kasei Bible toh kitoh am ha? Najah u hi. Mi atamjon pulpit a Satan thilbol theina chu, I don't like, kangai nom lou chu. Bible in ama hi gucha ti title apeh chu, hallelujah. Anem dan chu standard. Gucha namat doh li nalou ve. Gucha, kg 1 nahon min sel lou naneh sah uvin. Thing thing in kihou te. Kei jong kang jao thei lou jao kati. Ilo diu ham? Imat doh le ilo diu ham? That vang kithat lou diu. Ahivanga, gucha khat kiti chu mi jousen alhangpi a punishment pe ding ti jing. Ajeh chu thil manga koima chan tuni chan a thil aman a kipah kiti kahet lou. Doctor Vumkhonei a chu keiho langa, Langol langa hung na khu min lampi a na kham a car alahpeh chu. Anat dan chu na. La. Hijeh chun car man ho, car gu ho khat chu kiman doh le, Vumkhonei jong akhen masa pang ding chu. In the name of Jesus, sat, thip in, thip thei. Phot in, phot thei. Chen, che thei. Nang command noiya, Jesu min napat nia pat a, na command noiya nakoi thei thil hi chu. Tia hile lungthim a, lhepna jou ponge, lhepna kakicha e, temptation kajo ding nam. Ti ho hi gel ta hih. Nothing. Lalngaisang ho gel ta. Vannoi leiset a minthang Billy Graham te gel ta. Vannoi leiset a tutua minthang Korea te gel ta. Vannoi leiset a, tuni chan gei America chunga leng koi um am? Pathen in America chunga leng country asem lou pi, atun lou pi. Donald Trump khun asei khun la. Tuin kaloipa na sei chu. Donald Trump manchah lingset kanei hi. Vannoi leiset a super power. Mihem koma anei ho seidoh khu la. Tua jong vanleng jet fighter ahoi pen. Mang jong mang thei, spice jet jong anei. Akop ma le, missile in a detect thei lou, missile in a holmo thei. Vanleng kaplhahna nei jong ma. Nikhat chu YouTube a kalutna, the expensive, the most powerful and sophisticated weapon, America te chu. Kaga kilik ngai le, America athumna chan kei khu America te. Russia te jong nasatah in am kita, avanleng ho jong khu third class jong apang hi e, thum chan kei khu America te kibol a. Pathen mite koi nem a. Anina Arabian country a 19 ijat a kajol Arab le Israel kibolna chu 19 ijat a 76. Chulai a thilsoh bang chu nasa chu la. Hiche hi khabar a kimu chu ipi ham tile, Arab country le Israel ho kibol a, Arab te nasatah a jo chu economically ma jouse petrol jong anei, hao jong hao chu na, Israel te chu gam neocha chu, anoisiu chu, ningkah nilhah a jan khat kah meh lih ding tiu chu, Naga ten Kuki te chu, mun thia put thi banga thi mong ding ahi ti jong chu la. Amen. Cleansing bol ding ahi ti chu. Ahivang Naga hung kijumso chu la na. Ipi jeh ham, AK a kisung u, athil nei uva manchah kisung chu. Kuki te tup. Japan made jong hilou, Kuki made nai khet u chu la. Kuki te hat nailou pu chu na. Amahon uicha tha tha ding, suhtheng ding ti vang uva, ajo lou chu fail lou ahi chu. Ipi ham, nunao cha kaho tau chu la, Pathen neipanpi tauvo. Keihon manchah kanei pouve ta. Kap la ma va tau le, gol ho ha jeh lou chu Pathen apan jeh a ithi gam lou pi. Kuki te na kap hi la imut kap uva chu Nagaland sovereignty jong amu mai thei. Avangse uva Kuki te, Pathen mite kikap kha uva na. Jesu jong jao kha. In sola lan kap le Jesu jong jao chu. Hijeh chun kei nikhoi hih uvin, kanung langa ding pa hi kisuh poi, nikhoi hih uvin kati. Kapa hi kichou doh uvin ati. Solar chi ma chai poi, nung langa ding pa hi, lei le van sem pa, ijakai bol thei pa hi, mo tham tham hih uvin kati chu. Pathen kathangvah kum 10, 10 years, Naga ho lah a Pathen in, Pathen thuseina phat eipeh chu. Ukhrul a kasei, UBC a kasei, Phungyo Church a kasei, Viewland Baptist Church a kasei, Tangkhul hon, Oja, nangdi maman jamba mini, Naga oiramlabadiko, ti chu keina, oiroi ei. Naga oiningde kei. Oininglabashu yaroi, ei Kuki oina pokhrabani kati. Alungdon man uva, kadudu ahon hon jeng ta chu pan. Pathen hi Pathen ahi chu, hallelujah. Yes, Sam a Pathen Pakai khanam mite chu anunnom ahi ti chu. Hiche Pathen pa nei kha ho, hiche Pathen kipuisah pa chu anunnom ahi ti chu, hallelujah. Nahinkhoa naneo kit talou diu chu, amen. Pathen neite neo ngailou. Pathen neite koiman kichepna neilou chu. Pathen neite muvanlai banga chunglanga lenga leiset a mihem ho hi anoi vet chu. Muvanlai kiti hin achung vet umlou chu. Anoi vet. Vohcha mit hi chu noi lang ve. Uicha mit, vohcha mit. Vohchan van langa vet chu, oi, evangelist he se le, Good Friday le Christmas ni se se he. U he se se na kaja. Ana nan vohcha khun van langa vet khu Christmas ni toh Good Friday he. Van langa mu ni khu last day ahi jeng e ti. Ching tau, khang tau, tunin. Noi lang ve ve te hita. Amang tha di chule noi lang ho hi. Chule Satan in amanchah a, nalhepna ho jong hi, Satan sem khat cham lou chu, Pathen thil mama, agu a, nangma lhepna nanei. Kapa sum a la hung kihaosah ti nei chu. Tulai go lang hoi kavet ve le, apa go va nungah hera tama tam. James Doujapao, Haokip pa chu. Apa rifleman chu. College jong school phang kai ho lou chu. Mi lekhabu alah le, lekha asim a. MCS jong ajih doh, MPS jong ajih doh chu. Amasa chunga MPS ajih doh. Abana ajih kal MCS ajih doh. Ipi ham, hiche gollhang pa chun Pathen ahetna ahet chu. Second MR a crusade kabol a jao. Kathusei na jouse atamjo a jao. Once Pathen toh na ki connect kal se chu na hinkho a neo na ding chance um talou. Na thal nga re se lum jong le thil a te na salam di ta chu. Chungnung pen Pathen chapa lai khona lum e, pao hih uvin, pao hih, pao. Ipi ti jong ta loi ho. Jana taona mol a kahung kon a chu. Koubru le thingbung ho jouse khun warning abol jing chu. Pathen chapa Jacob taona mol a um e, thip uvin. Jana minu 50% a pan atai, 70% hat tai. Sunday lang le 100% apha. Pakai song masang sesa khu, Judaism ho lah khu, thil ho ana kichim u. Mi min asuhchot diu toh, elbai bang si suh toh, Jesu hung phat na chapa kahe. Thouvin lang, nakengin lamjot nati le. Upai neilou chu la. Thil abo bo che che. Lah lou a khopi pam langa tundoh ho jong Jesu amu phat uva. Pakai, chungnung Pathen, chungnung pen Pathen chapa, nei sumouvin, naphat na lunghel a. Thim, chapa khun hungdoh in nati le. Avel vel a sei ngailou pi. Thim in hungdoh in nati le, hungdoh chat chat. Thil ho bang hi kagel kal sei ngai ve. Min thil ho chu phat dan chu ve ta. Vohcha sunga kalut na ding thu neipen ta, taona man kit u khala. La, permission be la u khala na. Noiya pu hi student ho sa phai o. Satan kichatna le, Satan jeh a lungneona, lungthoina neocha khat nanei louna diuva tuna, imelmapau hi koi ham ti isei masat u. Pakai chu eiho lama apan le, iham igin ding, jona ponlap chu domsang u hite, lhagao chemjam chu. Pakai chu eiho lama apan le, koi ham eidou thei. Ibola pang lou ham? Ha? Tahsan a Jesu nasan le, nang lama pan nai le leiset chunga chu Pathen panpi te najo lou ding. Jesu America te tuchan gei koiman tham thei lou. Saddam Hussein kiletsah le a, ajo jona jucha ko a, mei kilhuhna, akoto donga, jamna di hetalou a kimandoh ba, jucha man a mat u chu la America te. Nasopipa Bin Laden, akhet li kit tau chu la. Hoiya kisel thei am? Arab thusim chu kasei chai lou chu, sorry. Arab le Israel kibol a hi, Israel te hi manchah anei hih uva, khat ho tank an kap uva, rocket launcher an khen u le Israel te hi pang jou talou chu, chuphat na hi alamkai hovin number bung khun a, Pakai, khoingal kan satsah ding, khoingal ho kalamkai sah ding, neihin kou uva ahile ken kahuhdoh ding, nangin neichoiat ding atia, Psalm 50, 15 ho khu Bible quote abol uva, taonan kavan. Jehovah toh taonan nei uva, van lam sanga, akap uva, dip achup uva ahile. Desert gam a hoiya hung kon ham kei talou, khoingal hung leng a, tank tol ho hi, achalpang a tao le meichang ngai talou ahi ti chu, amen. Khoingal kiti chu nachalpang a kai le abana khu melcheme got ding ho imacha kigel thei lou ahi ti chu. Ju don ding ho abona cancel ahi ti chu. Amen. Khoingal in chalpang dang ati chu. Songa kitet chu imacha ipoi tiu chu. Ilunggel mang jeng ahi ti chu, amen. Chalpang chu akhen uva ahile, tank tol hon tank tol thei talou, machal thei cha chu, anung langa Israel te che uva, vohcha tha tha alol at tan uve. Koi jeh a, Pathen in akhoingal ten sol. Hiai gollhang ho jong hin, gal asat uva le chonphatna ngai chu, Pathen toh pan ahile. Meipum chu mingol ho kichat dia ga choi bol di chu. Hello ha. Mingol ho kichat dia meipum ngai hi ana. Thilha ho kichat dia chu AK ngai lou. Na pengthah ahile, nang AK ka AK. Thilha hon AK, rocket launcher thilha a kichat. Thilha chu rocket launcher a bol thei lou. Atom bomb, nuclear weapon a bol thei lou chu. Amen. Na pengthah ahile, atom bomb sanga nasa jo van Pathen in AK ho jong khu, achang hung leng khu. Hung leng jeng chu bai. Min nam khat ban, kei a dinga vutvai ahi ti khu la, Isaiah 40:15 a khu ipi asei em. Nam khat jong kei dinga tuivat khat ahi, tuivat khat chu phat. Te la cha chu. Nam khat chu kei a dinga vutvai tabang ahi ti chu. Vutvai chu ipi ham ti shelfa la chunga nat vutvai tabang ahi ti chu. 17 chu ve le, you consider a nation worthless. Nangma nam khat nahi masa louva nagel le, boi Pathen kithampi ding nago poi tina chu. Hallelujah. And worth less than nothing. Imalou sanga neo jo ati kit a lai chu. Hallelujah. American nation, European nation, Asian nation, China, nuclear weapon, ijat cho jongle, Pathen in vutvai nahi, one click, tui vat khat nahi, one click. Asem lou kichai. Tsunami ahung a chu scientist ho jouse avai mo sela. Prime Minister hon. Na salary uva tama tham. Ipi nabol uva tsunami hi ahung ding nahet lou. Mi ijat athi sah uva ma ti chu. Pathen in bol tange tile koi ahetsah doh. Hia neipa chu, twikhanglen neipa, van neipa chu la. Tua jong hi, kum 40 nga ho le, koi ham BP stroke a thi lou ding. Na thisan jouse kitou kah man, na bil na na akui na thisan pang pang, pang pang, pang pang. Meichang ngai lou pa chu Pathen bol nge ati. BP stroke a thi. Ya more ju ya gollhang ho koma. Pathen lungdon sah hih vo, malaria an sol mai mai le akikap thei poi. Malaria khu iti ambush na bol diu ham. Na e na kho le iti thei da. Pathen sepai ho hi, alona ji umlou ahi. Amen. Hichun Pathen panpi te hiu te, Pathen nei te hiu te, Pathen panpi thei nam hiu te. Abraham Lincoln chu Vietnam te toh kisat lal lal tul tul phat phat General pa in Lincoln chu aga tilkhou a, "Sir, if the Lord is for us, Vietnam people cannot be against us." Koiman America dou thei lou ding ti. Abraham Lincoln in kahe nai chu chu. Ahile America hi Pathen panpi thei ihi nau ham ti kalung akham e ti chu. Tua jong tekah khat na sei dinga chu. Pathen in phatecha nang hi dam dinga pha nasah le, vannoi leiset a na ijat hung jongle nau insung an phah lou ding. Nang natoh kha lou ding. Ken kahet chu, ka life Pathen kapeh a pat a hi, paralyze a kahung damdoh a pat a hi, dengue natna kache, thokang natna, gamtin a kache chu Pathen in dam dinga pha eisah jeh ahi, Pathen loupina ding kisei le tuni chan ga imacha effect lou pi. Gari toh jong kathep lou, naho banga kathep lou, kabang, kabang, ka car khu khatvei a start na mit kalse chu hoilai a kona ging ham jong kahet lou. A wire neo khat jong connect bol a ginsah thei jong kahe lou. Imacha kahe lou. Budu kahi chu. Imacha kahet lou chu. Imacha kahet lou vang a ibola kalungmo ham, ijakai hepa kanei chu. Gari accident le bon kipuna ata. Ei le ei kisuse got nalai chu ngaito ta. Satan is a thief, gucha. I point khat isei nauva chu hijat chu isei.